Un felis merdia pa tur nos siguidónan di Den Ambiente ku Louie Louie. Nos te awe merdia atrobe, manera primintí durante di e siman di Festival di Tumba, nos podcast ta merdia un or i ku tres minüt pasá di uno nos ta den aire pa di e forma ei nos trese pa bo tur loke ta informashon pa loke ta rekardá Festival di Tumba 2025 i tambe aktividatnan ku tin pendiente pa loke ta trata Karnaval. Wèlkòm! Si bo ta siguiendo nos riba e página di Facebook di Corant Extra, Extra Curaçao òf si bo ta siguiendo nos riba e kanal di YouTube tambe, bon bini na nos podcast di awe mèrdia. Ayera un tremendo anochi den Curaçao Festival Center kaminda nos músikonan a demostrá un bia mas ku nos tin hopi talento na Kòrsou. No solamente pa e parti di músika pero tambe pa e parti di kantantenan ku a subi riba tarima interpretá nan tumba den un gran forma i nos mester ta orguyoso di un nivel di festival ku nos tin ta presentando aki na Kòrsou ku tantu detaye asina ta wòrdu butá huntu den un evento di kompetensia. Anto esei ta algu sumamente importante. Saludo tambe pa esnan ku ta siguiendo nos for di Aruba. Nos a risibí informashon tambe ku nan tambe ta sigui nos. Awor ku bo ta pone mi kòrda riba kolega defuntu, señor Hubert Hoogvliet. Un saludo pa e chikitinnan tambe ku ta na kas. Nos ta spera ku nan tambe ta sigui pa di e forma ei ta na altura di loke ku ta tumando lugá aki na Kòrsou. Ban start awe ku músika. Nos ta start ku muzik. Bosan ta bolbe laat mi bek bai den direccion di trein merdi om. Nan tambe ta start ku muzik, pero um, ban ku e rekompilacion kortiku di e tumbanan ku a presenta ayer anochi riba di tres anochi preliminar di Festival di Tumba 2025. E ta un chispa eterno ku bientu por paga Ta kurashi ta yama suerte p'e kana yega Maske kuantu bo pa logra bo meta. carnavalista Fo'i tur skina di mi isla Hala carga Sinti e forsa Sinti e furia Ora nos a marcha Misil di alegria Cu ta trece fantasia Mi voz por resona Mi pueblo baila Dale, dale Dale, dale Dale, dale Dale Eh, corazón de cuero Dale tumba pa mi Ay, Cindy Yega pega wo Hala pega wo Sinti vibracion Foi Santa Maria Nos tabata den caya Mi bagancha Mi pueblo por cancha Corso completo mester Un brasa bal mas cu mil palabra. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Cu bo ta scan. Anto swipe un punto now let's have some fun. I say yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa bo. Cu ta hopi premio tin cu bo por gana. I say yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Den ambiente cu Louie Louie ta continuando y na liña nos tin e vocero di Asociacion di Musico y Artista di Corsou, señor Angelo Virgini. La Virgini, ki tin ruman? Un feliz merdia pa bo Louie Louie. Spera cu bo a sosega tambe. Naturalmente na tur e siguidornan di pagina di Louie Louie riba Facebook un feliz feliz merdia. Hostei. Si. Angelo, ayera de bote en bote. E lugar ta yen, hendenan a disfruta. Ayer tambe mi a leve impresion cu ora cos a caba, of no ora cos a caba, hendenan a keda pa warda e resultado di e 30 finalistanan y nan a disfruta. Bo sa, mi ta kere cu e loke cu a pasa e aña aki ta mustra un bia mas cu pueblo di Kòrsou ta kere den e festival di tumba. Pueblo di Kòrsou ta apresiá e festival di tumba. Pueblo di Kòrsou ta gusta kosnan ku kana bai dilanti i no keda para mesun mesun kaminda i ku dado momento bo ta mira un desaroyo tambe pasobra si antes mi ta kòrda mi mes tabata un di esnan ku tabata kritiká bandanan yama nan fantasma mi ta kere niun banda no ke pa nan yama nan fantasma mas tur agrupashon sin mas bo a ripará ku ta tin un bon preparashon a prepará nan mes pa e siman di festival di tumba kuminsando di djaluna te cu ayera djarason y dado momento tabata tin super bon tumba cu zona ta tin tin bon tumba cu a keda for di e trinta nan tambe cu a clasifica nos tin cu bisa y cu ya ta ta lastima y ya ta hurado ta score tambe y a base di e puntonan cu bo ricibi bo ta bo ta bo ta bo ta clasifica y tin bes despues maske bo no a clasifica ora bo tende bo tumba ta zona na radio emisoranan y ta haña peticion p'e esey ta un satisfaccion tambe pa bisa eri Mi trabou ta bon así y dado momento mi ta bisa tur e 48 tonan cu a zona e aña aki trabou bon así. Mi ke felicita tur agrupacion musical, tur e musiconan cu a participa na nochi preliminar y mi ta kere un bia mas Corsou Festival di Tumba ta demostra cu e tey pa keda natural y cu den e caso aki mirando e clasificacion tambe bo ta bisa un tremendo clasificacion mi ke meni no tin duda mi ke meni bo ta mira tambe cu No ta solamente manera tin hende ke predica of pretende. Kier sa ku nan konosé farándula ku nan ta papia di asuntu di federal si e banda klasi banda klasifiká wak si un banda man'é Aika si un banda man'é One un banda man'é Highway Band un banda man'é Era ku nan ta klasifiká tur ai tin motibu dikon pasobra ta bandanan ku ta toka regular i konosé otro i ku tin esperensha den e trayektoria aki i ku sa i ta studia E marchinan di festival di tumba. Tin bandanan ku bo ta tende ta presta den festival di tumba ku kisas ta toka un te dos bes pa aña pero tende ta toka kisas ta toka privá pero no ta bandanan ku ta bo ta ripará ta akoplá pasobra bo ta mira diferente kara den nan ku ta toka den otro banda tambe. Bo komprende? Anto esei ta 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 un dje kosnan ku bo tin ku midi pero tòg e kalidat di e musikonan aki ta pone ku e manera ku nan ta trese musika. E manera ku nan ta harma nan nan tumba ta pone ku nan ta kai den bista di pueblo. Anto ku bo papia di bandanan kisas chikí ku a partisipá ku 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 a klasifiká. Mune wak wak un katipá. Un katipá a klasifiká un di nan tumbanan. Mi ta kere ta un bon kos pa festival di tumba. E bo ta mira ku ku dado momento bo presentá ku un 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 bisa un konstelashon chikitu. Bo tòg a drenta den e klasifikashon ke men di por. Korekto. Pa loke ta e parti aki. Anto ta ta situashonnan ku ta kere kon bai bin, bo ta mira ku nos músikonan ta grandi, e profeshonalismo ku tin, e e echo tambe ku e manera tambe ku nos bisa partisipantenan ta kanta, tambe nan ta kanta nan tumba, nan no ta nan no ta eksagerá, nan ta grita. Nan no ta canta fei tono, bo sa no ta tin wega e bacila, e mende simplemente a presenta serio, bo mira tambe e tempo cu nan ta encadena un bistuario, y ke mende ta cosnan cu nan ta tuma e festival aki na serio. Angelo, e loke cu ta cu di loke bo ta indicando ey tambe no solamente parti di vestuario, e show cu nan ta percura pa duna, pasobra e prome impresion cu bo duna, bo bo no ta haya chance Un di dos oportunidat pa bo dun'el. Ke men bo mester sòru pa bo bin ku bo show kompleto, ku bo grupo di baile tur kos. E e aña aki m'a mira ku tin kantantenan a perkurá pa nan tambe ta den e koreografia di baile ku ta tumando lugá for di riba e anochi preliminar pa di e forma ei esei tambe no impreshoná solamente e kon ta bisa e públiko ku ta ei presente den pa un bon show ku nan ta haña, pero tambe sòru pa E hurado tambe mira ku ta un un kos kompleto mi ta presentando, un un produkto kompleto. Sí, sí, ta kosnan bèrdat ku bo ta mira ku e dedikashon a bira serio. Festival di Tumba, na nos ta franko, no ta un festival barato tampoko, bo kompará por ehèmpel ku Seú, bo ta haña masha partisipante pasobra e ta barata, pero e gastunan djaldi, pero bo ta mira ku ku den Tumba, Tin tin gastunan pero atrobe ku e e partisipashon di miembronan den den reunionnan di Amak, miembronan ta buska tòg sort sort di solushon i ta enkargá Amak pa pensa ehèmpelnan kon pa yuda. Entonces aki Amak a yuda diferente forma tambe no ku dado momentu e asuntu di bras Nan yuda pa paga tambe ku ta bai gastunan. So hoendia un e seshon di bras ta karu, e seshon di e parti di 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 komo se bisa esnan ku ta areglá nan ta kobra nan sèn. Anto anto tur e kosnan ei tin un por ehèmpel kantantenan ku ke partisipá pero no tin banda, e banda tambe ta kobra nan algu. Pero ta un invershon bo ta hasi pa partisipá i no ta kualke invershon bo ta hasi djis pa bèsi payasada anto pa gasta tantu sèn anto keda afó. No, mi ta hasi invershon aki pa mi buska mi partisipashon i klasifikashon. Den tumba pasobra como bai bin e e tarima no di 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 festival di tumba enton Elia a splica e cos aki bon cla cu pa colmo festival ta dedica na su persona cu Elia a splica no mi keda cos a keda den mi mente con el a cuminsa den den ambiente di e tabata cobra onderstand anto e onderstand cu e ta cobra e ta cobra binticinco eldo pa quincena anto e ta tin cu cria tres yu. Un mama ku tres yu ku bintisinko el pa kinsena. Djei Fishidel a daña. E Fishidel a bai serka gobièrnu pidi gobièrnu pa yud'é ku un Fishidel. Gobièrnu a manda un Fishidel p'e chikitu. E Fishidel chikitu nan asina aki di mas o menos un metro, metro i mei asina. Juist. Un meter, sorry, el ta tin na kas. Anto asina mes for di bintisinko el kada dos siman gobièrnu ta kita dies eldo fe dje pa paga e Fishidel bèk. E menter ku diesinku eldo e ta drai ku e ta bai supermarkt kumpra Harinha funchi ku yoghurt, asina Yuan ta biba riba dje. El a kuminsá kanta den den mariachi pa haña algu mas di entrada ku ta yud'é drai. Pero na momento na aña nobenta ku el a subi riba e tarima ei, ku el a bira reina di tumba, einan tur porta a habri p'e. Bo mira kon e festival ta, pasobra einan el a biaha e trabou, e por a biba un bida mas trankil, e por a yega na su propio kas. Bo sa tur e tipo di kosnan ei el a bin bin eksperensiá. I danki na festival di tumba ku ta un tarima grandi ku ta habri bista di hende. Ku ta ku ba yega pa gana bo tin òf simplemente pa dominá hende gusta ku bo. Komo ta bay abo ku e tipo di chènsnan aki? No, sigur esei ta e kaso i e ta un ehèmpel pa kon perseverá pa bo por logra den un tipo di festival grandi asina aki i ku e festival tambe ta bo business card pa sobrá di di aña pasobra ta ei tur hende ta haña sa ta ken bo ta, ei tur hende ta kuminsá haña un apresio komo fanátiko pa bo ku ta partisipando. Wak por ehèmpel Adjotey aña pasá el a bira rei di tumba, su baile pueblo a biba kuné, el a bira sumamente popular den karnaval. Su humildes ta demostra el a keda humilde en bay biba riba nubia el a keda hopi humilde pueblo a apresie bras'e djis despues el a bira cantador mayor mas ainda su popularidad a crece y hasta el a resulta cantante di aña 2024 y el a el a excela el a excela atrobe e tarima di tumba ey ta un tarima masho importante mi ta kere ken ku ke purba kibra esaki tipo bien lubida pasobra kibra bo no por kibra esaki y y bo ta puntra pakiko hende ke kibra un festival di tumba pero den e caso aki y si ta pa e si ta kibra ke kibra ta pa propio interesnan ke kibra den e caso aki of ta nan ke organisa festival di tumba pero den henter e e desaroyo aki mi ta bisa e manera ku festival di tumba ta e kaminda ke ta awor aki. Sorry, ta un nivel hopi alto mi ta Respet. kere ku músiko nan mester mira esaki, sí, korekto. No, esei sigur ta e kaso. Ayer mi ta tin oportunidat di kompartí, laga mi bisa asina ke small stage un ratu ku Finchi Stasia, anto nos tabata komentá riba e hecho ku e festival su su embergadura ta dje grandi ei, ku e tin un spin-off ekonómiko pa pais i fuera dje esei tambe tin dje tantu detaye Ta den e festival ku e ta gewoonweg grandi. Anto nos mester aseptá ku loke ku ta keda organisá pa AMAC ta un evento sumamente grandi. Nos ta mir'é chikí paso nos ta bai tur aña, tur aña nos ta bai festival di tumba, tur aña tin kantantenan ta bai partisipá, tur aña tin bandanan ta presentá. Pero ora ku bo sinta analisá di un forma ekonómiko, ora bo sinta analisá di un forma organisatorio, lo bo komprondé e ora ku kuater shen piku músiko ku e embergadura di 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 organisatorio ku e festival tin, ta un festival hopi grandi, anto nos mester ta hopi orguyoso di loke ku músikonan ta presentá riba tarima den Festival Center. Bo sa Luis, hopi hende ta konsiente kiko tin tras di e kortina, e trabounan ku tin ku ehersé, kon grandi esakinan ta, kon tin biaha bo ta bo ta pasa nochinan ta trahando, bo ta pasa nochi sin ta durmi na drechi, bo tin kosnan ku tin ku bin kla, bo tin bisa bo tin ku sòru pa tur bil ta kla for e trempan i dado momento. Ya, bo trabounan diario òf bo kas ta keda neglishá pa bo por keda kla pa bo por realisá esaki, pa bo por duna Kòrsou lo máksimo. Ta bini aserka e manera ku por ehèmpel ku nos isla rumannan tambe ta brasa e festival aki, kon serio nan ta mira e festival aki. Bo mira Aruba, kuantu emisora ta bringa pa nan ta por transmití, tin ke transmití for di Aruba dirèkt, otro ke transmití aki na Kòrsou ta bin pa transmití drenta den ambiente, Boneiru mesun kos. Bo ta bo ta bo ta mira ku e festival tin su derecho di existencia i e festival tin su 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 interes den e islanan aki tambe pasobra bo por mira kon straño un festival di Tumba di Kòrsou ta dominá den den reino pa loke ta e aktividat aki. Na Hulanda mesun kos tambe Sigur. tantu hende ta bai pa mira e festival aki anto mi ta kere ku hopi hende no sa manera bo ta bisa bo ta bin festival ai aki bo a drenta festival sèn bo a paga bo a kana bo a bale rònt no bi no. Kiko tin tur e tur e trabou mi nos no por na bo lugar shushi nos no por na bo lugar bin bo para unda unda ku ta nos no por na ofrece bo un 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 area di toilet shushi nos bo mester sòru pa tur kos nos ofrece bo kumindanan kaminda bo por sinta kome trankil ya servisio ku ta duna bo e seguridat ku mester duna bo so bia ta para ketu den esei kritikanan ku ta tin por ehèmpel riba bo ta baki drenta kisaki bo ta drenta kisaki pero kòrbon. Amak ta traha huntu ku kuerpo polisial i huntu ku brandweer i tin eksigensianan bo tin kumpli kuné. Si bo no kumpli kuné lo por lo no por tin festival. Anto di bo mester kontentu ku tin tur e e e puntonan aki pa por garantisá bo seguridat na un festival asina aki. E kantidat di tempu ku ta hinka ku bo wak ku ta hinka pa salba bo outo ku bo ta bai festival nada ta pasa bo outo. Bo ta sali trankil ku ta bai bo kas. Mi ke mende ta kosnan ku hende ta para ketu kuantu training tin kuantu Sí, rehearsal bisa y training tin riba esakinan. Cuanto reunion tin cu companianan grandi cu tin pa expect di seguridad riba nan lomba? Cuanto reunion tin cu stakeholdernan, por ehempel cu Branding Partners plus cu Ku ku e esnan ku ta ku ta bende kos den Festival Center sòru pa nan tur nan pa nan permitnan ta ok pa bo tende oro ora ku kòntròl bin di parti GMN nan no tin hende ku di keur eiden etsetera etsetera. Ke meni ta masha hopi kos tin pa hasi den na e festival aki. No, esei sigur Angelo. Awe tardi, mitar awe tardi anochi mitar di shete. Mitar di shete, si. Tin rueda di prensa. Lei mi bisa asin ki no no ku mi ke pa bo divulgá for di ora ki eigenlijk kiko ta bai ta pero mi ta kere presentashon di mantel di korona i orden di presentashon di bandanan. Esei ta parti di e konferensha di prensa ta bai atendé ku mas punto tambe durante di e parti aki. E parti di mas mantel ku korona demostrashon ta mas den e ultimo den final di e konferensha pero e skohementu di e sekuensha si ta bai ta poko mas trempan. Anto banda di esei bo ta haña bo ku na fin na kuminsamentu di e e e e rueda di prensa, anto despues bo ta haña bo tambe ku mas detaye ku ta di masha importansia pa e e miradó, e skuchadó i e baidó di Festival di Tumba. I ta algu ku sin duda mi ta kere ta bal la pena tur ku por sigui e diferente plataformanan i sigur di bosnan ku ta transmití tambe esaki pa Kòrsou. Pa por sigui boso sai tambe sigur di extra Louis Louis pa dje forma ki nan por mira y sigui tur e detaye tambe di festival pa nan sa kiko ta spera nan mañan ku Dios ke un te fe ora ki festival ta bay kuminsa mas trempan mañan mirando 30 tumba tin ku klasifiká y ta bay tin warm up naturalmente ke men di djesun warm up ku djesun agrupashon musikal 30 tumba ta bay zona bo mes por magina bo ta bay tin homenahe na Eli y Senia ke men di ta bay Ta un kuminsa show trempan kargá. pa Ablief? Ta un show kargá. Sí, korekto, un show hopi kargá, anto ban di esei pa nos ta programá pa finalisá e último tumba lo zona. Ban spera ku Dios su poder ku ku awaseru no kai ku tur kos kana manera mester kana, e último tumba lo zona dos or di madrugá. Bon, ki ora ta kuminsá e ora ei mañan? Mitad di ocho? Shete or, shete or, Shete or. shete or. All right. Sí. Bon. Sí. Ke men sali kas trempan pa bo ta ei trempan ei den. Pa bo por disfrutá di tur e 30 tumbanan. Kaba ki trabounan mas tantu awe posibel. Pa Sí. mañana ora bo bai trabou bo kaba e trafi banda di mitad di sinku na ya kaba bo kaba e traf bo ta bai bo kas prepará kon bo ta plan bo kumpra bo kosnan den bo break merdia bo ta bai supermarket kumpra bo kosnan den bo break merdia pone na bo kas anto despues sali pa bo bai kas baña bin fes bo senta na ora paso it's a brand new ball game pasobra awe ta kuenta di Juan ta ultimo of Iverson ultimo Ah, of tur hende ta den Curry ta tombola. ultimo. Tur hende ta den tombola awe. Un por sali number un, un por sali number dos, un por sali number tres. Bo por ña bo ku festival kargá. Naturalmente, djes un agrupashon musikal bo tin pa eskohe na suerte awe nochi. Angelo, pa bo, bo komentario personal, no komo e e titulo di e persona di di kon ta bisa di komunikashon pa loke ta trata Amak. Den djesun banda, ki momento pa abo durante dje nochi ta e number ideal ku bo mester haña pa bo presentá? Bo sa Luis, di dor di hopi aña di eksperensia bo ta bo ta mir'é, e ta entre number seis i ocho. Einan bo mester ta. Sí, juist. Einan, einan bo mester ta. Bo mester Einan tin bo mester ta. endenan, endenan mester ta fresh, ke men den nan goso, endenan mester ta nuchter. Anto nan no mester a bai come pa nan ta cansa. Pa bo por tin nan na tino raprim, para riba stoel o no riba stoel, pero pa nan por um, pa nan por goza cu bo. Mi ta corda un dje añanan cu mi no ta corda cua aña precies cu um, cual mi cosa e Amos a gana, anto e numeracion cu el a ta un numeracion e banda presenta basta laat, anto Amos a subi riba stage, prome cos cu el a bisa e hendenan, um, alo, duna mi un tiki atencion aki. Pa bo por presentá. Anto e koi ta un kos um, difísil. Pa mi bai bek djis un rato riba e loke bo ta pa, o loke um, ba um, duna komo deklarashon awor pa loke ta trata e plataforma ku kon grandi e festival ta. Ayer anochi, durante di e transmishon di pay-per-view, mi tabata den kontakto ku un um, persona, un yu di Kòrsou, ku ta residensiá na Gresia. Bibá na Atenas. Kompader ta yega fe trabou, subi kama drumi, p'e lanta pa e por sinta den su sala pa e wak su festival di tumba riba su televishon grandi pa e por disfrutá di festival di tumba. Ke men pa nos komprondé ku e plataforma no ta ABC ku Hulanda so, pero ku tin hendenan ku ta hopi leu ku ta hasi esfuerso pa nan keda ku e konekshon ku e islanan anto pa no pèrdè esaki. E kabayero ki ta ta splika mi ke tin seis aña bibando na Gresia trahando ayanan anto ku. E en ke pèrdè konekshon ku e islanan, anto tumba ta su pashon, anto e ta sòru pa e kumpra su pakete pa e por wak festival di tumba tur aña. Sí, sí. No, bo sa, ora bo ta leu fi kas, anto bo sa ku ta kos ku bo gusta, bo sa ta temporada. Danki Dios tin sistemanan awor aki ku bo download app, bo por kumpra e paketenan aki ku bo sinti bo na kas den bo kas, kaminda unda unda ku bo ta. Anto eri bo ta trese, bo ta sinti bo na kas den bo kas, bo ta trese ambiente den bo kas, bo kultura ta seke bo, bo ta bib'é ku nostalgia, pero bo ta drumi satisfecho. Ta kos ku mi tambe a eksperensiá. Te un mi ta biba den exterior e tempo ei ta tin transmision ku di festival di na na television etcetera etcetera bo por a mir'é ni bo por a scuch'é via radio asina na tempo mi ta studia na Hulanda pero kon nos tabata scuch'é bo sa ta tin e sistema komo studiante mala mucha ta tin e sistema ku bo tabata trak e telefon celnan dje tempo ei ku un dies plaka ku un un prek Sí. Klepi na na e e e e waya anto eri den telefon cel para den winter den friu sali Donkey Sleep bo ta scucha E e festival di tumba mi ta kòrda komo a skucha kon defuntu Boy Dapper gana ku un bia mas. Mi ta algu tremendo. Bo sa komo mi bo ta biba ku kultura, bo ta leu for e kas pero bo ta biba. Pero awor aki bo ta sinta den bo kas, bo ta mira bo hendenan, bo ta mira bo amigunan, bo amiganan, bo famia ta disfrutá di esei na Kòrsou ya na Kòrsou. Anto dado momento bo mes ta inkesfera den bo kas, bo ta pasa kuma dos tres kos pone na kas ei tambe pa bo disfrutá rei huntu ku nan sam sam den festival di tumba. Esei sigur ta e kaso. Angelo, danki. Un placer, mi ta kere Luis danki na bo tambe, naturalmente cu a cubri de punta a punta y ta cubriendo de punta a punta e festival aki. Corsou merece hendenan manera bo positivo cu por yuda engrandece e festival aki pasobra festival di Cuba ta pa keda y cu placer nos a traha, e team completo a traha pa por trece pa Corsou y mañan Bai pone e cherry riba e bolo pa e final grandi ku noi tin di e di 53 edishon ken di bira rei òf reina di tumba paso tur ta den ta para mañan paso tin favorito. Danki i tur kos bon. Danki Angelo. Nos a kombersá ku Angelo Virgini, e ta e bosero di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou. Nos a papia kuné riba e tópikonan ku nos a kombersá awor di dje. Pendiente pa awe anochi trempan. Mitar di shete tuma lugá e rueda di prensa di ama kaminda manera Angelo a indiká lo tin diferente detaye e sekuensia di presentashon dje bandanan pa mañan e gran final i tambe naturalmente presentashon di mantel di korona pa loke ta trata e rei òf reina lo tin di bai bisti i karga durante di e periodo di karnaval aki. Ban probechá e momento un rato pa nos ban pa un break komersial ora ku nos bin bèk nos tin mas. Di den ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Kòrsou su nòmber ta bria internashonal. Ban demostrá ku Kòrsou ta dushi i ban gosa di karnaval ku CTB. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fon mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Ok. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah yeah. Fon mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah yeah. Fon mas awor ta digital. Digital. Nos stay back den den ambiente ku Louie Louie. No lubida e tremendo kampaña ku Extra tin tambe pa loke ta trata Rey ken ta sali Rey of Reina di Tumba 2025. E kampaña aki ta duna bo e oportunidat ku bo ta kòrta e formulario for di den Korant Extra. Tin hopi di esnan ku a hasiel e for di siman pasá djabièrnè ora ku e formulario bira disponibel. I despues djawe òf awe ya kaba nan tin nan faboritonan. Yena e formulario, entreg'é na ofisina prinsipal di Korant Extra i bo ta partisipá ku e oportunidat pa por gana un tremendo pakete pa bai selebrá karnaval ku dies amigu, dies famia, dies miembro di famia. Bo stan huntu ei un pakete kompleto great ku karni di grill, ku bibida alkoholiko i no alkoholiko, ku snack. Completo e e pakete aki ta y nos mester yama danki naturalmente na Best Buy Supermarket y tambe na Leañez y compania cu ta esei dosnan cu a percura pa nos por a forma tur e lememe ingredientenan di e pakete aki. Corda cu bo por entrega bo formulario te cu mañan Djabièrnè shete or djanochi na Corant Extra. Si tin mas ku un persona ku tin e kontesta korekto, nos lo bai saka e premio ei entre esnan ku tin e kontesta korekto pa nos tin esun ku a gana e kampaña. Manera semper, Extra ta yuda kontribuí pa promové Festival di Tumba i esaki ta un kampaña ku nos ta hasiendo kaba for di 20 dieskuater biniendo ariba ke men 11 aña nos tin 11 12 aña nos tin ta hasiendo e kampaña aki i semper tabata un aseptashon masha grandi mes bo ta e hendenan ku ta kuminsá entregá formulario fetrenpan tin hende ku den pasado a entregá formulario te hasta promé ku e kantante a presentá pero nan ta gewoon fanátiko rasiá di e kantante i ku nan sigur lo tin gana di mira nan kantante komo Rey of reina di tumba. Pero tin otronan ku ta analisá bon i ta wak i te hasta ora nan tin nan top tres of top dos, nan ta switch entre un i otro. Nan tin mas ku un formulario. Mi ta pone Luis komo rey di tumba, Ruseño komo prome finalista i mi ta bolta riba e otro formulario, buta Ruseño komo e rey di tumba i Luis komo prome finalista. Bo tin chèns? Wak bo extra, si bo no a kumpr'é awe ainda, pasa na ofisina prinsipal di extra, kumpra bo korant, kòrta e formulario afó, yena e detaye di nòmber di bo artista ku lo sali rei di tumba i esun ku ta sali e promé finalista, yena bo detayenan perfonal, personal, please den blòkletters, pasobra tin hende ta hiba e studio di dòkter, anto e ta fasilitá pasobra ami no a kaba e studio ke mi no por lesa. E aanschrijven i i tin bia bo ta hende ta skibi na un manera ku bo tin di bai desifrá e loke ku nan a skibi. Kòrda pone bo number di telefòn tambe riba e lista pa di e forma ei nos por tuma kontakto ku bo manera ku nos saka e premio djadumingu anochi. Ban awor pa e tumbanan ku a klasifiká e banda e bandanan ku a klasifiká pa nos nabu e orden di presentashon di e orden alfabétiko. Di e bandanan ku a klasifiká pa Festival di Tumba, Buleria ku kuater tumba bayendo final e kantantenan ta Luis Moka, Shendel Beaumont, Rocco Franken i tambe Robertico Tico Balentin. Pa e siguiente agrupashon musikal ta Katipa. Katipa di Elvison Duran ta un di esnan ku nos a tip riba dje pa ey tene kuenta kuné. Un hoben ku ta profilando hopi bon. Era tin dos tumba den final, Rancher Rock y Tico Olivier ta e dos cantantenan cu ta bay presenta hunto cu Era, ambos cantante cu un trayectoria impresionante den Festival di Tumba, finalista na varios ocasion, Rancher te hasta Rey di Tumba tambe, cu merece e atencion necesario pasobra ta dos cantante cu ta para y canta y y y laga nos bisa asina ki pregona cu un facilidad sumamente grandi. Despues di era den orden alfabetico nos tin Excellence cu dos tumba, nan tin Stanley Kemelentina y tambe Shendry Shen Royer cu ta e dos cantantenan cu ta bay presenta hunto cu Excellence. Jester Chic, Rey di Tumba, Ray Lauffer tambe ta bay presenta den e gran final aki. Esaki ta Pa Bo, ta titulo di e composicion cu ta bay presenta. Highway Band a presenta tres, nan a clasifica tres. Semi Marten, Chems, Francisca y tambe Roel el Guapísimo. Roald Valentin ta e tres cantantenan cu ta bay presenta hunto cu Highway Band. Icons di seis y seis. Cos serio e preparacion di Icons aki. Buddy Love Versprey, Irvin Llano, Quincy Amasia, Juju V. Virgini, Talisa Llano y Amos Valentin ta e seisnan di Icons. Den seisnan di Icons tin tres ku ta Rey di Tumba, Irvin Llano, nos tin Jurick Virgini i tambe Amos Valentin. I ora ku bo wak e presentashon di Body Love, Quincy Amasia i Talisa Llano, nan tampoko no ta keda atras pa loke ta trata e parti di presentashon i e nivel ku nan ta presentá kuné durante di Festival di Tumba. One Flavors! Cuatro y cuater. One Flavors a presenta, sorry, dos, cuater, One Flavors ta di seis y seis. Ma djis wak e blachi ta confundi mi un rato ey, pero e t'ey. Nan a presentá tur nan tumbanan bon preparashon. E direktor musikal pa temporada di karnaval ku ta nos amigu Randall Corsen a hasi un tremendo trabou huntu ku e grupashon musikal aki. Bon presentashon, tremendo. MJ Martina, Michelangelo Martina, Lele Gonzalez, Dibo Doran, Henry B, Jeftany Manuela i Cheryl Ajatai, Ajatei Denisia. Ta esnan ku a presentá ku One Flavors, nan tur a klasifiká i nos lo ta pendiente pa nan den e gran final mañan anochi. E siguiente agrupashon musikal ta Quality Sound. Quality Sound, nos mester bisa ku ta un tremendo presentashon e banda aki bou di liderazgo di Egon Pieter a hasi den Festival di Tumba. Nan tin nan dos damanan, Shero Pieter Petronia i tambe Genevieve Calmes Virginia. Ta e dos kantantenan ku a presentá ku nan dos dama, dos i dos pa Quality Sound. Tempo Music ta klasifiká dos tumba. Chonny Nar i Farley Lawrence ta e dosnan ku a klasifiká huntu ku Tempo Music. Nan tambe ta tin bon presentashon, bon kompañamentu musikal di Tempo Music ku sigur a duna un tremendo presentashon. Escape Music ta e último banda konforme e orden alfabétiko. Joel Amadou Villarreal ta e kantante ku a logra di klasifiká. Nos a komprende ku Joel a bin for di Hulanda i ta promé bia ku e ta partisipando na Festival di Tumba. E bon presentashon i racha, el a racha bo ke tumba, esei ta titulo di su tumba. E 30 finalistanan, manera Angelo Virginia indiká awor, awe mitar di shete tin e rueda di prensa di Amak, kaminda ku e bandanan durante di e rueda di prensa aki lo bai skohe nan orden di presentashon pa loke ta trata e final di tumba ku ta tuma lugá mañan anochi i manera indiká festival di tumba mañan ta start tempran pa nan por kaba trempan i pa di e forma ei nos tin na un orario tempran ta koroná sea nos reina òf rei di tumba binti 25. Laga mi na bo algu tambe di ambiente un item ku nos tin ku ta na bo e presentashon di e kantantenan for di un perspektiva den mi mele sinti ki otro ku no ta e transmishon di e pay per view pero ku bo ta mira tòg basta detaye pa loke ta trata esaki. E ta for di e página di Facebook di Nos Tumba di Karnaval. Ban pa bo por mira un ratu i skucha algu di e ambiente ku tabata tin den Festival Center ayera nochi. Mirando riba e video bo por tuma nota toch di bastante de fanaticonan boneriano ku tabata tei for di ayer anochi den um, Festival Center pa apoya e cantantenan boneriano ku um, a participa ayer anochi y tambe e um, nos hendenan di Ruba ku tambe tabata presente pa Ta presente ora ku Buleria tambe a presentá ku e kombinashon di un banda rubiano ku kantantenan boneriano presentando den Festival di Tumba. Bo ta tin Luis Moga, bo ta tin Tico Valentin, bo ta tin tambe Shendel Beaumont, tur tres oriundo di Boneiru i nos bunitesanan, nos damanan bunita un ta hasi falta den Festival Center i ta loke tambe ku e produkshon aki di e pagina di Facebook di Nos Tumba tambe a perkurá p'e. Ta un produkshon di Reshapers huntu ku Amak ta sòru pa bo haña un otro un bista for di loke ku ta keda normalmente transmití durante di Festival di Tumba. E ta un tiki mas, laga nos bisa, kaluroso p'e ambiente pa bo mira e lokura di e fanátikonan ku ta bin pa disfrutá apoyá nan kantantenan ku ta presentá riba tarima i ta na bo un otro spòt tambe di tantu e tarima tambe den Curaçao Festival Center. Great di por mira esaki, tur e produkshonnan aki ta yuda kontribuí naturalmente na promoshon di e festival i ku ta sòru pa bo tin un bista sumamente great i bunita pa loke ta trata Festival di Tumba 2025. Ban pa nos ultimo break comercial, ora cu nos stay back parti final di e programa di awe den ambiente cu Louie Louie ta continua un djis aki ora cu nos stay back. pa trese mas turista. ICTB. Kòrsou su nòmber ta bria internashonal. Ban demostrá ku Kòrsou ta dushi i ban gosa di karnaval ku CTB. Gosa di karnaval ku nos turistanan. Disfrutá di nos karnaval i huntu tene Kòrsou. CTB ta sostené e evento kultural. Karnaval ta kontribuí pa trese mas turista. Ai CTB. Kòrsou su nòmber ta bria internashonal. Ban demostrá ku Kòrsou ta dushi i ban gosa di karnaval ku CTB. I nos ta bek ku e parti final di nos podcast pa awe merdia. Shona, tabata un placer di por acompaña bo durante di e merdia aki. Bastante informacion nos a ricibi acerca Angelo Virginia y tambe nos a combersa cune tertulia un tiki riba e actividad di Festival di Tumba y su spin-off economico y e gran importancia cu e tin pa Corsou y den henter Reino pa ta sigur tur esnan cu ta di habla Papiamento. Shonan tabata un placer. Awe pa loke ta trata e plataforma di Extra mitar di shete nos lo ta bibo for di Curaçao Festival Center pa den forma di trece pa bo tambe e rueda di prensa di AMAC. Ta pendiente tambe pa un podcast awe nochi djis despues di e rueda di prensa y esey tambe nos lo comparti riba e plataforma di Corant Extra. Sea ta e pagina di Facebook of e canal di YouTube Extra Curaçao. TKN. Haña e informashon pa di e forma ei bo tambe por sigui unda ku nos ta bibu bintikuater shete trahando pa informá Kòrsou di tur loke ta kontesé riba nos isla i mundu kompleto pa tur esnan ku ta sigui Korant Extra su plataforma digital. Tabata un plaser. Mañan nos lo t'ei bèk mèrdia pa e último detayenan promé ku e gran final di Festival di Tumba i pa nos ta un plaser di por produsí i presentá awe huntu ku kolega Ruseño Sambo tras di kontròl pa di e forma ei nos produsí otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Te mañan ku Dios ke! E ta un chispa eterno cu bientu por paga Ta curashi ta yama suerte p'e cana yega Maske cuantu bo pa logra bo meta Ni maske cuantu nan bisa bo mihor bo dobla warda Curashi lo demostra Cu bo ta entrega Ay algun dia Mundu mes lo ripara. Es fiesta inolvidable. Yes, yeah. Okay, one time. Bam, bam, bam. Ban ku mi pa nos ban sende. Kibadi. Sende, sende te bai. Ban ku mi pa nos ban sende. Au. Sende, sende te bai. Mucho gusto, tamita boso capitán. Carnaval ta warda nos pa nos entrega. Y que mi pueblo den unión ta goza carnaval. Manera hermanito, distinga vacía. Ritmo tirano, bota sin hey, aquí tin ambiente, tin caliente, aquí tin sabor, body en calor, canta melodía, pinta en armonía, tu canta ruca chaca, si sona mi cuero, chimita chimita chi, si sona mi chapi. Parei na Rússia, vai a sua garota. De cinco estrellas, de pressão pra muito. Saboreia boca fritu, saboreia bolo fritu. Combate boca assim, para conveniente. Oh, oi. Uie. Vem saborear. Vem come, vem bebe, vem come. Bella, tami aqui, tami aqui chorando, tami aqui, tami aqui chorando. Rebentando aqui, rebentando aqui, chega arriba, fi, chega arriba, che, chega no está vai, chega no está vai, Siga ambiente, sin calor, rebenta aqui, ay, rebenta allá, rebenta aqui, rebenta allá, vamos chorar. Porque ambiente de calla, papi di vaya, corrente de gozo, bailando gozo más en el lápiz, vamos papi di allá, papi di armonía, papi di merecer, papi mambo y se estamos fiesta celebre, hasta tu papá vida, sigue ritmo caidando, hasta tu papá vida, sigue ritmo caidando, mira mi pueblo está contento, vamos a bailar y celebrar, bendición para nos lugar, libertad para celebrar, unión y alegría, mira mi pueblo van al aire. Con mi relé de tu esquina. Si titera tembla, tas la di cuero taronga. No tiene vergüenza, ahora vos curva ta papia. Ten por frecuencia, mundo da sin fuerza. Papito sabe historia, ta historia de mi cubo. Pa' refrescar memoria, pa' nos turbo recordar. Con duro tu la lucha, toc no sabe se le guarda. O bicicleta pasa, pero vos si no está claro. Humana obra, se calculación, pasó su fortaleza. Cinco Un homem carinho, um braço com sunji, se não tá de coração. Ratina a revelar, o riberuta de carnaval, um bom de se arrasar, um bom de explotar, um bom de alegria, um bom de amor, profundamente processar. E sacar a na la ira, até bomba que dá lançar, até, até, até. Chiquita, chiquita, soy para arriba de copa. Sus, vamos, sus, vamos, sus, vamos, sus, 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 sus. Tu mamá dice, mi mi vamos. Mira, bucera, po, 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 mira, bucera, po. Mundo da desutra Amigo de ser humano. Inteligencia artificial la domina. Inteligencia artificial la domina. Forza aéreo ter la mantura divini. Arsenal de música y fantasía. Tur solta carnavalista, foi turskina de mi isla. Va la carga, sin fuerza, mi. Mi amigu fiel, otro ku sigui toka. Mi balo sigui kompañá bo, kapas di wiri sostené bo. Un pakto musikal ku no por kibra nunka mas. Esaki t'e momento pa nos gloria bida. Lanta wo, pa colma caya, cu mai berguensa. Lanta wo mi pierna, celebra bo bida. Santa Maria ta produccion di alegria. Corazon ta bati y e mundo ta yena. Vida pa celebra. Venga den union cu wo. Ay, Cindy! Yega pega! Yega pega wo! Hala pega! Hala pega wo! Yega pega! Sinti vibracion! Foi Santa Maria! Nos taba den caya! Mi por canta! E pueblo por canta! Corso completo mester di Un brasa bal mas cu mil palabra. E fun awor ta digital.